ning ano hamjayana na ning ano chajakgwi na ning ano wngjakha khe salo waisale kol khai naikhamu ning ano hamjayani ni bagui no salo waisa phano kol khaya angno no muito manai kol khai khebo kol hadia black ni sose khiklaijak kheba bahai khele kol hapnaiba damo ning asep ani bukhano bujiya angkha angno no hamjago hunmani hamjago hunmani bo kishaniya ba je sajaya dongibo bukha hamna muchongo toba angno no hamjago bukha tongmaya nono muto mane kamang sima tongo kebo budinai kurei kha ani bukhano angtabo tamo khainai tamo shanai kunu budi maliya ningliano joraki sabai hamjagai ani bukhano sabayakar kelang thangkha tabu ang ningkuri bahai khese saishum tong manai bahai khese nono mudu khaya tong manai wancho khese nono mang mudu mano horo thokebo imango malai ashugo Hwnke nono mudu manai mokol maktei ma kelayo ani bukhawo salbrum no wanama fayo ani bukhawo salbrum no kinema fayo tamni hanba agi ning ano dili no kol khayo salbat riawe tabugle kol se khailiya angkol khaike simi khaijago angkol khaike bo thiki kokshaya walanya mong nayo tamo angma klaikha ning ano hamjayada angma klaikha chajakgwi angma klaikha wanchuk manliya buji manliya khakai manliya tabuk ani khawo deli no wanama fayo tamni hanba ning ano yakada thangnani